Shalom. Selamat Natal ma tuhita salhutna. Adorang so tapuka parminggota martang yang nahom mahita di bagasan rohatabe. Amin. Mari demahita sian buku de nomor 10 ayat sada sa ayat tolu. Onom sada 2. Rap jongjong mahita. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Bangso na mardalani di bagasan haholomon, marnida sadapan nondang na bulun, bisardo sadapan nondang di akka na mangingani tano na nilinggoman ni hamatean. Marongoman bangsom rosian lomona diari paporanganmu marpahean habadiaon songon nabur sian apuan ni adostorang rodo tuho paporanganmu akka nauposo. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami, amani Yesus Kristus Tuhan nami, na tubuh di huta Betlehem.
Sai pinuji ma guarmu na badiai. Ala naung ditikir ho hami bangsom. Ditugu-tugu ho do hami sian haholomon tuhatiuron. Jala dipadomu ho do hami. Naholang hian siako. Gabe saur muse doto. Gok halaras ni roha do hami alani. Sai jaloma hamulia taon ni rohanami. Naung tinopotmu mar hite-hite anakmi. Amin. Hudul maita. Marede maita. Tatangihon ma patik ni debata, sian patik ponopon sahatu patik pasapuluhon. Patik ponopon, unako mamunu, patik papituhon, unako mangalakup, patik pawaluhon, unako manako, patik pasiahon, unako olo makatidakon hata nasotutu marolhon dengan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Imasahatna, atong rap mahita mangidogogo siatu hatta, laho mangulahon nahobar tupatik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tupatikmi. Amin. Mari dimahita. Rap jongjong mahita. Tatopoti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogono satu dosan jala ama para siroha dang lomoroham midahamatean ni pardosa mulak manian parjahati tumadik kodalanda asa mangulu ibana ido dipangido roham alani i ubahan dipangido hami saya sudati matoru-torum asa unang mangonai betu hami. Saya sesa sude dosa nami.
asa mangulu hami di bagasan asini roham. Sai pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosata. Songonodo hatani Tuhan Jahoba. Nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Sai mulak mahotuau. Ai audo si paluaho. Hasangapo madi debata na digijang. Amen. Udul maita. Marede maita. Tatangihon mahata ni debata turpuk ni epistelta diari sedarion. Tajahama sian Rom 10 ayat 10 saha 20 las tajahama mar soring-soring. Hata parujungan huapoi mahamu akadongan. Jagahon hamuma akka namamikasi parsilisihan dohot pangasipan mangalopoda naung gunrohon muna jala pasidik kamu mana sida. Ainunga tarbarita pangoloyomu tusalhuna. Ido halalasni rohakku di hamuna. Alai naing ma di rohakku marbisuk tunadenggan hamu. Polin pasidikon naroa. Ima sahata martua doakana tumangihon hatani debata
jala nau peopsa. Amin. Mari Rap Jongjong Mahita. Ta tidak kon maha porseatai songonahina tidak kon didongan sapa orseaon disadok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogona suatu dosan natu mopa langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imanan itu bonni si Maria nagabe-gabean siantod di perbedia adorang sohabubuhan ido tu hatta natu maun nabernit di pauman ni silatus nama tetar bajal do ibana di hau pinar silang natu atu banua turudung ditanom namulak mangulu di ari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogona satu dosani disima ibana pai mamulak sogotu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditod di perbedia jaladong sada huria nebedia huria hatopan yala Kristen akka nebedia dohot yaisani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu dosogut daging ni halak nong mate dohot dihanguluan naso rasuda. Amin. Udul maita tabege ma tikting di tasadarion. Salo, oras madhita, tarlumobi tuhamu na odope madohoti huria permingguan di huria hakapi mampang perapatan. Selamat hari Natal. Tabegi matiting di huria tadi bagasan mingguan aparjolo guarni minggu sadarion ima minggu dung ari Natal. Doho topik pabotohon aka pabahenan ni Jahoba. Pesalmen 105 ayat 1 onom. Paduahon amplop pilihan amplop padenggaton rumah dinas huria. Sadarion Minggu 20 Desember 2025 tapasahat ma pilihan amplop padenggaton rumah dinas huria
tu kebutuhan ni akaulaon ni kelompok kerja, namar perdomuan tu program renovasi gedung di Huriata. Tapasahat mai tiki masih jalangan di Paradedo, di Inganan, di Labung, ni Pitu Haruar. Jala pinabotoho tu sudah ruas, nanaing mangaleon, amulateon manang sumbangan, donasi, tu kegiatan Pokja, Boima ditransfer marhite nomor rekening, manang marhite, keris Pokja na adong di buku acara dihita apala di Parpudi. Na patuluhon titing marbagas, titing parjolo, naing majalo pasu parbogaso ma, Daniel Geraldo Sitorus, anak niamata, Septon Sitorus, tubuni inata inang Theodor Boru Sitinjak, ruas ni HKBP Resort Harapan Jaya, dohot Orwana Angelika Laura Marpaung, boruni amata Hari Susilo Marpaung, tubuni inata inang Rohanita Boru Ginting, ruas ni Huria HKBP Resort Mampang Prapatan, Wiksada. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 10 Januari 2026 pukul 8 WIB maringanan di HKBP Resort Harapan Jaya. Tuhatama nama masu-masu ulaoni. Na paupaton jadwal kegiatan tengah minggu. Aka jadwal kegiatan parpunguon di parsitongan ni minggu Boima Taihuton Hobarnaung niaturhon di buku titing. Na palimahon ibadah dan perayaan Natal, akhir tahun, dohot tahun baru. Parminggu bodari ujung tahun. Di hari Rabu tanggal 31 Desember 2025 di Patupado parpunguan manang parmingguon bodari ujung tahun di Huriata ima na parjolo masuk pukul 10.30 WIB marbahasa Indonesia acara paduahon ibadah ujung tahun pukul 10 sia WIB marbahasa Batak. Alani Roma Hita di acara ibadah parminggu bodari ujung tahun di Huriata. Partangyangan keluarga pukul 10.00 pukul 00 WIB parsirangan ni tahun. Tapatu pama partangyangan di Ganup keluarga pukul 00 WIB parsirangan ni tahun. Dohot naing mamuhay tahun na baru. Songon dalata makamulatehon padonganion ni Tuhan debata tuhita Ganup di tahun 2025 laos dohot mangido pangurupion tu debata Jehovah laho madalani tahun na baru tahun 2026. Tapatupama partangyangan keluargai Ganup di Bagas Tabe acara di Parade Huriata do Boima Tajalo di konsistori manang tu Situawek. Na patuluhon parminggu tahun naik baru di hari Kamis sada Januari 2026 pukul 10 WIB marbahasa Indonesia dibuka do ibadah bona tahun naik baru maringana di gerejaon di Patupa parmingguon tahun naik baru. Parminggu keluarga di hari Minggu tanggal 4 Januari 2026 di Patupa do parmingguan keluarga di Manogot marbahasa Indonesia pukul 7 WIB di area bahasa Batak pukul 30. Alani rapudul ma marsaka keluarga jalabuido patubigihon ede pujian marumang vokal grup sekeluarga jala tapabotohon ma tu parhalado. Laos disi tapasaha ma amplop pelean bulanan manang peleat tahun di Parade Huriata do amplop. Jala keterlibatan ni keluarga di bagas ni Pakobasion haret tahun dohot kolektan di permingguan bulan Januari
manogot dohot Arian naeng di hanguluhon sian wik sada. Naponopon pilihan Natal keluarga pinaboto turuas ni Huria tapasahat ma pilihan Natal keluarga marhite situa wik tabe manang melalui transfer rekening ni Huriata. Napapituhon pendaftaran guru sekolah minggu nunga dibuka be pendaftaran ni guru sekolah minggu di sekolah minggu HKBP Mampang Perapatan periode 2026 sahatu periode 2020 lalu. Alani manang isai anak kota manang nahitan yang berminat gabe guru sekolah minggu tadaptar homa dirita marhite na mangisi formulir jala membuat surat pengantar sian situa sektor tabe jala tapasaha mai tu sekretaris Huria. Napawaluhon pendaftaran pelayanan tim multimedia HKB Mampang Perapatan obar tu program kerja ni Dewan Marturia tahun 2026 dalam rangka meningkatkan kualitas serta regenerasi pelayanan tim media. Alani dibuka ada pendaftaran untuk pelayan tim multimedia di HKB Mampang Perapatan. Pinabotoho matuhita nah sihol manang narikot na yang melayani melalui tim multimedia na mempunyai kemampuan di bagasan multimedia asa tadaptar dirita tu situa wekta manang melalui sekretaris Huriata. Napasiahon laporan penerimaan sementara dan persembahan kasih renovasi rumah dinas Huria pertanggal 27 Desember 2025 Boy Mata Bereng di Warta na adong dihita. Pasapuluhon ruas namar sahit tabuama di bagasan Tangyakta ruas ni Huriata na tongon di bagasan Parsahiton manang na di bagasan proses pengobation atani debata pasahak madalam mutu Jahoba jalahapo si ibana asa ibana paturahon pasal metul bulpitu ayat 5 nomor 10 sada namarulang tahun parhalado dohot truas pasahak selama ulang tahun turuas di Huriata namarulang tahun di bagasan samingguon didok hatani debata di tangan nasiamud do gajang ni umur jala di habiranga do hamoraon dohot hamuliaon poda tulu ayat 10 pasapuluduahon namarulang tahun pardongan saripeon palhalado dohot ruas pasahat selamat ulang tahun par saripeon turuas di Huriata namarulang tahun di bagasan samingguon didok hatani debata alai di jolo ni saluhutna masih haholongan situtu mahamu ai dihukupi haholongan ni rohaido godang dosa sada Petrus 4 ayat 8 naparpudi parhepengon terlampir akapelean hamulateon dohot nasing nasujinaha dititingon taida mai diharotas acara nadong dihitabe songonima titing ni Huriata di bagasan samingguon tuhatta ma nama masu-masu horas. Tapasahat ma peleata uhud marede. Haposan ho Tuhan
Dame ni debatana sumurung sian salut naroha, imana mangramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Hatani debata dihita di bagasan tikyon, imana tersurat di Psalmen 105 ayat sada sahat rodi ayat onom. Psalmen 105 ayat sada sahat rodi ayat onom, hujahon ma di tonga-tonga tak. Panogunoguon ni debata diopun Israel. Puji hamuma Jehovah, baritahok kamuma guarnai, pabotohok kamu di tonga-tonga ni aka bangso aka pabahenan nai. Edehok kamuma ibana, paluhamuma parhinaloan upuji ibana, marnonangi mahamu taringot tu halongangan aka nabinahen nai sudina. Tanggul hon hamuma guarna nabadiai, marasni rohama akka na mangalului Jehovah. Sisiri hamuma Jehovah dohot hagogonai, totong ma lului hamu bohinai. Saingot tamuma halongangan akka nang binahenai, akatada halongangan nang binahenai dohot uhum akka naruar siapa manganna. Hamu ale pinoperni si Abraham naposonai, hamu ale anak ni si Jakob akan pinilit nai ima sahatna. Naking di namasuk kami tu gerejon dungsian konsistori Roma situa in nama buti. Ngalam mor perminggona te ngadok karona libur ninna. Hola non tong dope dangolo mangguhi tu julu. Saya kosong dope di julu ninna. Kosong dope tahi julu. Kosong dope hati. Ido inna jadi imada ikut jolo merulun debaria do haras tu jolo jemati bani kumadabah aina makan ai mol do haru tu jolo ati jadi tikini bayan sikola molo marsia du tupudi asa bebas do ido kan molo jolo tong alat langsung paduk dugu guru ba mabir do iba sotung pitor risukun hapedang binoto ilotak meba ya cirpe mangalotak. Kalau si iat ibu do balobas nei ibat do tangan niba nagajangi. Jadi mulai puri lebih aman. Molo tung pesukun isukun ngabui mangalulu jauh alus nakan. Alai hupikir molo di gereja dang narang suku-suku dewe. So ya manuku sejamita kan. Dakya. Jadi tong mei tebar jono nama finomat terdepan akan di puri lam tujulu akan di tonga-tonga lam tujulu. Ale akan di jolo unang pula tu son, tong berisi ijolo, imay bana. Amang ninang na dihalongan di bagasan Yesus Kristus, topik jami tadi bagasan tikyon ima pabotohon akka pabahenan ni Jehovah memperkenalkan perbuatan Tuhan. Molo guarna pabotohon berarti pabuahon ahan na diadupi, ahan nang dibulusna, jala akan nauli dohot akan nadinggan di pasahat. Asabui nama BGI tergerak rohana marlasni roha jala bui tergerak rohana tong memuji pasang apur debata. Jadi molo di bagasan turpuk sadarion diarahon parpesal meddo akan atorop termasuk diri nibana ido ibana do dia sada puji hamuma Jehovah. Jadi diarahon ibana dirina memuji debata alai los dot ibana musemar hite pujian nibana pabotohon tuak kana torop tuak ka jemaah bangsa Israel narak masuk tu bagas coro lako memuji dohot madok moliate tu debata ala pabahenan ni debata di tonga-tonga ni pernguluan di bangsa Israel. Jadi pamujioni maka marumakon ede puji-pujian jala dohot memalu akka parhinaloan alat musik. Jadi seimbang adong musikna dang boy lebih menonjol musikna justru ikut suara ni jol mado suara tado molo marid dihita di bagas corope iko menonjol do suara ta alanya unang gabitalu benda mati daripada benda hidup daripada orang hidup jadi suara tape iko bersaringar do pabuahon pabotohon dengan bahasa ni Jehovah marhiti aka edeta di son diarahon laho memuji debata molo di bahasa Indonesia amang inang adalah mengucap syukur. Jadi bersyukurlah kepada Tuhan nina. Bersyukurlah kepada Tuhan memang
mau murado madok moleate tu debata bersyukur kepada Allah. Biasanya kita bersyukur madok moleate tu debata alana dapotat do hita, dapotat perlaban, dapotan keberhasilan anak kota manang ahanang tasakapi di leo debata. Anak kota berhasil, anak kota dapat karejo manang tabaka usahata dungi Victor Marlas ni roha mahita baru memuji-muji debata mahita bersyukur mahita jala godang do halak Batak sebagai ungkapan syukur misalnya wisuda manang baptis anakna Victor di Patupa dona perjamuan di bado perjamuan jala di perjamuan ini boy dona amang dot inang langsung marsaur mamuse dohot ulam umum manang Victor di Patupa ma dohot aka misalnya marmusik manang margodang karaoke sipata olo dona molo adong sada ulaun madok moleate ucapan syukur di sada bagas olo dona ro idok ko Victor idok ayan nong liling donong jamitane liling donong ibadahne nina aladang ibadahne be alana rikot ima dong sandong ibadai Victor Rahman nong edina pariban dari Bandung anak Medan nugolo na maglulumeling naman nung mangedion anak Medan daripada rohana lau beribadah jala hati-hati mamang dot inang hupengot tiam mahita deba jadi kan di Januari dong gudang nama marbona tahun irot he ibadah bona tahun jadi torok dan dong na beribadah bona tahun olo dan dong madok buti jolo saya menung ibadah nei baru penang ronina hape warna marbona tahun madok moleate tu debata Ciolo doa tinggalan ibadahna daripada putar ke kiri putar ke kanan. Gumudang naman nong soniala, hape idok ewa sedang berminggu hamuna nina. Imada marbona tau kami. Idia na do marbona tau. Dikumpul-kumpul nedo manang ungkapan syukur satu marga satu paparat do dungi rak mertangiang mabegi hatane debata rak mendapat penguatan. Manang di hiburan nedo na. Jadi tapar rohome moladok kita nong marbona tahun ikut mulai ikut do kita mabonai kan ikut dimulai do mabonai warna jadi tado hoti marbona tahun ikut mulai do kita nang ibadahna asa tertadan nong ai mada do sendiri jadi par mampang di debaina mada toho do laki bah ibonai do tangiang dan holang ibadah nama nortor ninna kan jadi tengok memang dot inang jadi di son pemazmur mengetahui bahwa walaupun ucapan syukur itu gampang mengatakannya tapi tidak selalu gampang untuk menjalankannya jadi taboto do madok noleate tu debata alai lamang ulahosa macai moldo hita apalagi nata jalo di bagasan ngeluta dang sesuai do rencanata ay molo agak marasing rencana tai do cita-cita do namasa di nguluta pitor gaur do hita gaur mengeluh jala olo do hita merasa bahwa segala sesuatu sia-sia yang telah dikerjakan alai amang dot inang di sido hita sacitong na ditogu bahado hita madok molate tu debata dan holan di lastiroha alai do nang di masa-masa kesulitan hidup benar sejok-jok didok tumorok do halak madok moleate ditiki kehidupan baik-baik daripada halak madok moleate ketika hidupnya kacau alanya ala tabering rasa syukur kita itu kita lihat adalah karena yang baik-baik saja bukan karena Tuhan mengawal kita di dalam kelemahan atau Tuhan mengawal kita di dalam ketidakbaik-baikan kita di somma hita amang dot inang di pasunggul hoturpuk sadarion di paingot parpesal memma bangsa Israel taring tu marningo pabahenan ni debata ditik kinasalpu ado haronong di patupan ni debata molo diait onomina king di sini dokdo hamu ale pinopar ni si Abraham na posonai hamu ale anak ni Jakob akan na piniliknai ado na masa di perdalanan ningulu ni bangsa Israel ubahenna diaraho parpesal menasida pabotohom ma akapabahenan ni Jehovah molo tabereng amang dot inang persiapan ni debata tu bangsa Israel sangat luar biasa molo didok peparan ni si Abraham anak ni si Abraham ima si Jakob anak ni si Abraham ima si Ishak Jakob Yusuf
Bahadu di Bata mempersiapkan satu bangsa untuk menyatakan kemuliaan Allah di perjalanan ni bangsa Israel di masa do Haleon Potter ditikini si Jakob di Batama persiapan. Walaupun persiapan ini sangat berbeda, sangat berlawanan terhadap kehidupan atau berlawanan dengan keinginan, dengan logika, tetapi Allah sungguh-sungguh perancang yang luar biasa. Mari tiahame. Ditiki neng masa Haleo Potter di parade debatado si Yusuf, anak ni si Jakob, marhitia kabangna neng dipamate du ibana, alai ujungna di gadis tu ibana. Dung di gadis ibana, hona pitnah do ibana. Dung hona pitnah ibana masuk do ibana tu penjara. Di bagasan hurungan ibana, di palowas de Batama ibana bui menafsirkan mimpi ni rajai, jala haruar me ibana siani, di topa de Batama ibana, gabe halak nomor 2 di tonga-tongan di bangsa Israel, jala ima dalan ni de Bata, paluahon Israel, paluahon bangsa nabalga. Ima dalan ni de Bata paluahon Jakob peperanna yang adalah keturunan Israel yang akan menjadi bangsa Allah di paradi di Bata. Nang pesuhar tu pikiran, nang pedang cocok tu roha, ala di Bata sedemikian bagusnya. Amang dan inang ketika bangsa Israel, ketika keturunan Yakub dibawa ke Mesir, mereka menerima kesejahteraan, bahkan mereka bertumbuh dan begitu banyaknya. 400 tahun mana sida di tonga-tongan di perhatubanan. Alai sodo de Bata dang mulau-lau do de Bata di tonga-tongan ni 400 tahun ni daun. Di buat de Bata mana sida haruar 40 tahun di tonga-tongan di perdalanan lau menuju tanah perjanjian. Bagaimana Allah merancang idun na di paingoton ni perpesalmen tu tonga-tongan ni bangsa itu tonga-tongan ni natorop orang banyak jemaah. Bagaimana Allah itu sudah bekerja dari awal sampai sekarang dan itu sudah terlihat di tengah-tengah kehidupan bangsa Israel. Hidup ben namang dot denang na di holongan di bagasan Yesus Kristus, diarahom ma di bagasan tikyon. Puji hamu ma Jehovah. Puji hamu ma Jehovah, edio kamu ma di ibana, palu hamu ma parinaloan, upuji ibana. Di som mamang dot denang ketika bangsa Israel menjadi warga kelas 2 di tengah-tengah bangsa Mesir, tetapi Allah justru membentuk mereka menjadi bangsa yang sesuai dengan yang dikehendaki oleh Allah. Asa marningot pabahenan ni de Bata ditikki na salpu di ngolutta patubuhon semangat na baru doi dakya di palua de Bata hita di perdalanan ni ngolutta dengan melihat dan mengingat perbuatan Allah di masa yang lampau. Kita akan melihat bagaimana Allah bekerja, bagaimana Allah tidak pernah gagal di dalam rancangannya untuk kita semua. Atong marhitihatan ni de Bata di bagasan tikyon amang dot inang adong mamanang napiga nanayang bonota tu parnguluata na parjolo hobar tu topik ni jamita pabotohon akapabahenan ni Jehovah na parjolo iko pasidohot dohita pabotohon akapabahenan ni de Bata di bagasan parnguluata. Jala kewajiban manang keharusan do pabotohon dengan bahasa ni Jehovah di tonga-tonga di perdalanan ni nguluta. Hita manang maboto amang dot inang akahanong di patupan ni de Bata di perdalanan ni nguluta di bagasa sataunon. Ulang maju di bagasa sataunon di tikki-tikki na salpu. Dakya di pasobu de Bata hita jala molotung peherana suhar pabahenan ni de Bata dohot na tapi kiri tarancang sadenggan-denggan na ulaon ale ternyata hancur, bahkan madabu hita ala ingot mamang dot dainang molo rancangan ni de Bata taringot tu parngulaton dakya rancangan na sodinggan molo di Jeremia 20 ayat 10 sada didok disi sebab aku ini mengetahui rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu, demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan,
untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Nuaing porsia dohi tadi si ala di bagasan pernguluat ton amang dot inang jumuk juk dohita mamereng segala sesuatu dari persi kita. Mamereng aka nadung di umaliang ta holan sebatas cakrawala berpikir ta. Mamerek tabering perdalanan ningolutta alan usaha, alani hepek ta, alani haboyota, jala alani dongatta. Di diam mahya hita amang dot inang so satokin di bagasan ngelutta merenung ulang kembali. Pabahenan ni debata di hita. Justru molo so sahat nah bartu na tarancangi dang jadi lebih jok-jok dohita marungut-ungut berkeluh kesah mempersalahkan orang. Nungag macai gudang na korban, nungga macai torop manang gudang na korban, Allah na di kambing hitamkan orang lain. Isarana gagal usaha ta, tadok dang talului di dia kalam hatta, alai tadok do imada ala nisianu do dia batau. Molo gagal rumah tangga, dang koreksi ama do ina ditongani bagasna, aha do hauranganna. Alis justru seling adalah mempersalahkan pasangan. Ala nihodo, ala nyodo, dakya ibana mengevaluasi diri. Pabotohon, pabehenan ni debata di tonga-tonga ni parnguluatta, dang cukup amang dot inang holan tadok saya bersyukur. Dang cukup holan saya bersyukur. Alai ko papatarot tadui marhite pabahenan di bagasan ngulutta. Tabereng ma bagaimana Allah bekerja dalam kehidupan kita. Dari kalau kita runtut dari dulu sampai sekarang. Ikon hati dakonot tado amang dot inang. Suada do pabahenatta molo dibadikon waso dohot burcuni debata di tonga-tonga ni parnguluatta. Para pesalmen di bagasan tikyon mangarahon pabotohon dengan bahasa Jehovah itu keharusan. Keharusan bagi kita, apakah kita saat sedih, saat sulit, saat muda, saat tidak mampu berbuat apa-apa, ingatlah vitamin untuk tubuh merepres syaraf kita adalah dengan mengucap syukur. Merepres otak, merepres tubuh syaraf-syaraf kita adalah ketika kita mau menyaksikan tentang kebaikan Allah dalam hidup kita. Nama baik stop, nama baik lebat peredaran darah, dang repres, manang maban ngaur, roha, otak, amang dot ima, keluhan dan ungut-ungut. Hidup benar hidup bukit dete paso ungut-ungut mi. Napa dua hon marhiti hata ni debata di bagasan tikyon amang dot inang bohama behita pabotohon pabehenan ni debata di bagasan ngolutta. Nakindung husunggulon ima marhite na mamuji debata. Molo di bahasa Indonesia bersyukurlah kepada Tuhan, serukanlah namanya. Orang-orang yang bersyukur adalah orang yang sudah mengalami perbuatan Tuhan dalam kehidupannya. Orang yang bersyukur atas apa yang dialami, bahwa dia menyaksikan bahwa Tuhanlah yang berbuat. Piga halak masih tonga-tonga ta amang dot inang nama muji debata bukan karena hal yang baik dalam kehidupannya. Piga halak masih tonga-tonga ta na barani madok moliat itu debata ale kehidupannya bukan berhasil tetapi justru dalam keadaan jatuh sangat sulit. Ale tabering maditurpuk sadarion amang dot inang pabahenan ni debata ternyata di ngolutta dakolan mujizat manang halongangan yang justru biasanya fokus kita adalah kepada mujizat. Tapi pemazmur mengatakan pemberian Tuhan dalam kehidupan kita, perbuatan-perbuatan yang diberikan Tuhan kepada kita. Bahkan di ayat 5 di dok amang dot inang sonom saingot hamu mahalongangan akan naung binahenai akka tadda halongangan nong binahenai dot uhum akan naruar siap pamanganna. Bahasa Indonesia, ingatlah perbuatan-perbuatan ajaib yang dilakukannya, mujizat-mujizatnya dan keputusan-keputusan yang diucapkannya.
molo taparoaho disom perbuatan-perbuatan ajaib. Akka halongangan nani bahen ni debatatu hita, fokus ta selalu kepada apa? Mujizat. HP diturpuk sadarion amang dot inang justru didok perbuatan-perbuatan ajaib yang diberikan Allah adalah hukuman-hukuman. Penghukuman-penghukuman. Molo di Alkitab terjemahan sada. Molo di bahasa Batak didok dohot akan naruar siapa mangana. Molo natabereng perbuatan ajaib adalah nedang mardosa si jo marhite siapa kulingna. Hujahon sian ayat 10a. Alaini naibana matu jolmanai. Songo kata ni sada boru-boru nariting dopak kulingmi. Nunga ita jalo natong di debata. Da jalota do napaet di bagasan salhut nedang mardosa si jo marhite sian pakulingna. Amang dot ina. Tada halongangan ni debata bukan hanya mujizat, tapi termasuk hukuman-hukuman. Tetapi bukan hukuman yang akan membuat kita hancur. Dibentuk debatado hita sedemikian rupa, bukan hanya dengan segala kebaikan persi kita. Taingot dope si Junus ditiki disuruh ibana tu Ninive, tapi alai di alu ibana debata. Maporus ibana Ahmad di patu pada debata di paluas debata do ibana dibutuhan di deket telu ari goncang do laut ditiki naik ibana tu parau alai di sima di topa debata ibana asa bergantung tu debata molo tabereng parngoluan ni si Paulus nunga di patu paibana aka nadenggan marbarita nauli. Pasahatto suratna di taud do udan, di taud do ari. Alai amang ditiki marsahit ibana, dipanggil bedo ibana hamalumon tu debata. Alai dang hamalumoni dilihat debata. Alai dibentuk do ibana tetap menjadi yang bergantung kepada Allah. Alani dona di perjalanan di ngolutta unang fokus kita holat tu halongangan mujizat yang baik persi kita karena di dalam penghukuman dalam pembentukan dalam kesakitan sekalipun bahwa Tuhan itu tetap akan menjalankan perkara-perkara yang ajaib dalam hidup kita. Marhitema disunggul hotu hita orang yang bersyukur bukan apa yang ku terima hari ini, bukan soal apa yang kita alami di dunia ini, di bawah. Penderitaan itu berada di bawah, di dunia ini. Kesulitan-kesulitan hidup itu ada di dunia ini. Alai huaso ni debata, halongangan ni debata, di gijang. Di parsahiton, di nahacit, di kegagalan, di tanah odui, di tongat-tongat tadui. Alai debata nama huaso di gijang dui. Alani di bagasan huasona do si taonon paru kilotai jala di bagasan pamerengan na do kegagalate hidup benna di paingot kita debatana digijangi mamasu-masu hita mangaramot hita molo didok di barita Natal Immanuel Allah menyertai dang nau tibo kegagalan dohot masalah ton dibadikon halongangan na naing patupon ni debata di perjalanan di ngoluta. Alani bohado hita asabui majaloi. Ido turpukom amang dot inang di ayat opati. Carilah Tuhan dan kekuatannya, carilah wajahnya senantiasa. Lului debata. Haporsiai debata di ayat di bahasa Batakna sisirihamu. Di sisiri hamu majahoba dohot hagogon nai totong malului hamu bohina molo sisiri kan ikom mana-mana doi kan isisiri sada jadi pakai dua hata sisiri dohot lului di bahasa Batak namang gobarhon amang dot inang perlu dohita manat mamereng pabahenan di debata hamolot tei pergumulat tei parsahito tei masalah tei di portibiot dui alai tibudu debata utibo do debata
sian tadopi. Ala nang tibo de bata, apakah Tuhan lepas tangan terhadap kehidupan kita? Tidak. Hita manama boto bohado perjalanan di ngurutta, bohado pergumulata di bagasan taunon, tetapi Allah membawa kita kepada keselamatan. Jadi iru amang do inang hari tanggal 10 tanggal 13 do temar pungu borngin. Unang arong nasoro banay sono pinomak tabberwa. Dei do tanggal sada marua di tetong. Tabbaru kan. Ji biasa nauti do di sudeba. Ngagudang healing. Mardelani bisa kumpul. Adong mana terpurung. Iru bendai bain mampang jam 10 do masuk tanggal sada. Asonang adong ala terpurung. Molongai hapal hamu ya pihak kahatamu yang sirohono muna tu tanggal 13 sada. Molongai ro kodohon uno play dok biati. Aliang go minta mapi kodohon dotong dai. Kain dai do. Ai tawudo haluwian ni halak Batak dipukul 00 kan. Bebas melampiaskan kekesalan dan kemarahan. Song ni do bita he. Ido dang biati. Ibahiyat di song ni ati di huta. Ai molo di huta hiak kan. Ai sewoi adong do peraturan na berlaku di Jabu di tiki molosong kami lakuot hama mang inang. Di Jabu nami adong do peraturan na berlaku. Peraturan pertama, orang tua tidak bisa salah. Peraturan kedua, kalau salah tinjau peraturan pertama. Jadi cara untuk melampiaskan kesalahan adalah di waktu tahun baru 00. Hidup benda gabi kajang-kajang, ukajang sejamita. Ai hono ma disiatong. Jadi bapa una kolanda muruk. Ai bapak ni bahia kan hola biner pengen biar. Se biri betul bapak ni ba. Je om matong kesempatan. Je bapak una kolanda muruk koina. Anggo bapak ni ba soboi muruk beda ba. Ai acara keluarga. Iya tong kan. Jadi neng hudok songon amang do inang molo tapatu PP di tanggal di jam 00. Mari kita amang dan inang mengakhiri di gereja dan mengawali di gereja. Tanggal 13 sada rap hita tak kiri masudi di gereja. Di tanggal sada tak awali muse di gereja. Di paborhat jala di paujung di gereja perdalanata di bagasa satahun. Dan amang dan inang itu adalah kekuatan bagi kita. Jadi rodo hamu tanggal 13 sada roh. Udah ngalan di jamita dah, memang keinginan mada. Tanggal sada roh hamu roh mahita dah. Alai roh tu gereja do. Unang tuna asing dah. Ida tong. Jadi imai bana amang inang di ayat di Romai penaking diarahod do asamarla siroha di Roma 16 ayat 10-120 idok ainung ngatar barita pangoloyom mutusal hutna idu halalas ni rohaku di hamuna alai nang madi rohaku marbisuk tuna denggan hamu polin pasidikon naroa alai tibu marosahan ni debata pardamai si bolisi tutoru ni patmuna didongani asini rohani tu hatta Yesus mahamuna. Masalah pergumulan ada di bawah, tetapi itu dikalahkan oleh Tuhan. Hidup benar jamita natalkan sepengotok kita. Ai songonot do holong ni rohani debata tu pertibion pola dua anak nana sasadi di leon asa unang mago ganup na porsia di ibana. Asa unang mago ganup na porsia di ibana. Na patuluhon marite turpuk di bagasan tikyon amang dot inang diarahod do hita di ayat 2 eddeho kamuma ibana paluhamuma parhinalon upuci ibana marnonangi mahamu taringo tu halongangan akan nabinahenei sudina. Di bahasa Indonesia, bernyanyilah baginya, bermasmurlah baginya, perbincangkanlah segala perbuatannya yang ajaib. Molo didok cara pabotohon pabahenan ni debata di bagasan ngolutta ima marhite pabahenan nadinggan naik kobainota siganuptik di ngolutta ale omma muse didok secara khususna ima bernyanyilah baginya, bermasmurlah baginya. Ahaneng dohono dison amang dot inang molo didok bernyanyi itu adalah waktu kita menyaksikan iman.
Jadi molo marid hita songon edit tanaking na makatidakon haporsiot tado hita disi. Jadi molo buku edeni HKBP dohot buku edeni HKBP na jot ditonjol hoden dena ima taringot tu pabahenan di debata. Lebih banyak menyaksikan tentang perbuatan Tuhan dalam kehidupan kita. Jadi bukan tentang aku bagaimana dekat kepada Tuhan, tetapi Tuhan yang datang menjumpaiku. Ima buku edeni HKBP. Jadi di suima di tik kemarin di kita tidak koma pabahenan ni debata dot dengan bahasa ni debata di ngudutta hidup bahen namang dot inang molo marid dihita unang marmem-mem molo hudok majo istilahna molo marid dihita nama belanggata marjami tadu hita disi di dirita tu halak ngasi alani dona ikon hanguluhonot tado paredioni nang ditongan di bagasta laho pabotohon taringot dengan basani debata di bagasan ngelutta. Unang tabering ibana malu maridi itu membosankan, tetapi dari sana kita sedang memperkenalkan tentang iman kita kepada Tuhan, bagaimana Tuhan telah membentuk kita, bagaimana Tuhan telah memelihara kehidupan kita. Alanido ikut terus menerus kita maridi, laho maka tidak kok dengan basani Jawa. Alai dang nasubuh maridi molo maridi rohani dengan maridi rohana boy dotong alai amang dot inang molo nga maridi hita taringo tu debata menguatkan hita dui menguatkan iman kita dan itu juga menetralisir darah kita hidup benna molo di adong do amang dot inang adong do na beruku. Jadi hatop do mabalu na berukon. Tinggal baru anak-anak opat. HP ulona dangadong ala bergantung tu amata. Jadi di habaluonon adong do edena selalu di tiopon. Ayat sada satu beriku na boy diboto na sanomoron. Isedo ale-aleta na so olomu bai adong mesi haanggi dohot haanggi pe bodu tanggi di konon au aleng gutu aku dang tadi konon au. Jadi di saat dia hampir terlupa dari saudara-saudarinya, dia memiliki keyakinan bahwa Tuhan itu tidak akan pernah meninggalkan. Maka nats ini ketika bergema di dalam persekutuan kita hari ini menyanyikan Mazmur bagi Tuhan, memegahkan nama Tuhan, itu adalah ungkapan sukacita kita dan ungkapan kita mencari Tuhan. Ketika kita bernyanyi, kita mencari Tuhan di dalam nyanyian kita. Atau ngamang dot inang nadi halongan di bagasan Yesus Kristus, sudidu hita parsidohot lau pabotohon pabayanan di debata di ngulutta. Mulailah dengan bersyukur dalam kehidupan. Dan kemudian jangan pernah meninggalkan nyanyian. Saksikanlah Tuhan, saksikanlah kebaikan Tuhan melalui nyanyian Mazmur, puji-pujian kita kepada Tuhan, bahwa kita akan tetap di bawah, tetapi Tuhan dan kuasanya selalu ada di atas, melihat kita, menyertai kehidupan kita hari ini sampai selama-lamanya. Amin. Martangi yang mahita. Alia manami na di Banu Agicang moliate dia sidot tolong ni roham na somarna sudah di ngelunami nungarap hami Tuhan macalo hatam di bagasan tikion odo di batanami na totong madungani hami di perdalanan ngelunami acit maol las rohanami di bagasan pangatoyom budu hami alani Tuhan di batamolo gali hami alani kahamolo ningulu saya suguli hami makamulat maradok moliate tuho mamuji ho Tuhan Allah ho debatana digicang mamerek kami turun tangan terhadap kehidupan kami pasu-pasu ma sudah ruas nyuriam ditongani parngeluan nasida dia kana mengadupi hamolon ilu-ilu arsak ni roha ulup-ulup rabdoto manasida Tuhan pasu-pasu akan nanyulan di tangan nasida rabdoto nasida di pergumulan nasida
di akana masa di nguluna sida totong Tuhan debata parorot wa kami kasihol ni rohana sida di dakdanak seho mamalehon diaka nama sihol di rokap dok dia kaulaon leh Tuhan sai totong marbenget ni rohana sida pai mahon sileh-lehom mu di nguluna sida mang nabasa wa kami akan tumua pe totong sehat pirto dina mangadopi akahagalion na masa tu pamatangna totong marsigatung tuho Uwa kami manang di bagasan tikion akarus ni huriam na marlas ni roha alamar ulang tahun na sida di bagasan samingguan adong sapulsia halak sai tabay akalas ni roha tu na sida tujulanon tabay hai pason salu naka na sinita ni roha na sida salehom amang nabasa Uwa kami nang akarus ni huriam na mar ulang tahun pardonga saripeon di bagasan samingguan adong pitu kakak Salam hot mahakolongan di nasida raptu duluk tuturuan jala saling melengkapi manang ahape na masa Tuhan totong buy nasida mangalo akasubian ni hajatot usibulis ala totong dia tohyodo nasida di rumah tangga nasida Huwa kami nang ruas ni huriam nalahoma jalo paso-paso parbagason ima Daniel Geraldo Sitorus dohot Angelika Laura Marpaung di arena nengro saya mapatulus soni Tuhan di segala persiapan Tuhan kiranya menguatkan mereka untuk dapat bersama-sama mempersiapkan dengan baik. Tuhan huwa kami nang sudi kegiatan di bagasan samingguon ima ibadah akhir tahun ibadah keluarga sai rabdoto hami sungguli hami Tuhan patu pahoni sudi dalan makamulateo dengan dibasam di paroroto dohami di parmudu-mudu ho dohami di bagasa satau bulunon paso-paso bangganup keluarga Tuhan Huwa kami ma nang kebutuhan ni huriam di nama nabaya kapakobasion ima guru sekolah minggu dohot pelayan tim multimedia memang nabasa budang do akan memiliki talenta jalan nabui di asa di tongani ruas ni huriam alani anggia ma Tuhan radi rohana sida gabi ula-ulam marhite akka pelayanani di huriamon pasu-pasu ma Tuhan nasida salhutna jala anggia tarojar roh nasida mangalehon nasana tupa nasana tu naktalup boy patu pon nasida wa kami ma nang di bagasan tikyon amang nabasa ima hamolon na masa di bangsonami di na masa bencana ekologis nama buan si taonon tuak kadungan nami na di piga-piga daerah na subui marnatal nasida na sobe marminggu na hurang di nasida kebutuhan sandang pangan pakaian angge ma Tuhan dang moro olop-olop nasida di nang gudang mago sian ngulu nasida sai papirto di nasida unang mago ha porsion nasida angge mahami totong sudi marsyurupan nasana tolap nami mangaleon dalan nami berempati tu nasida sai pergugui ma Tuhan nang opue porus na sai manuarahon kebersamaan ni sadok ruas ni HKBP dohot masyarakat lau manupaki kadungan nami huwa kami nang pemerintah na mengadupi akahamoloni marbisuk manasida nalaho mangalihon akabantuan menjaga stabilitas keamanan kesejahteraan di negara namion sepergugui manasida Tuhan mulai ate mamang nabasa asimoram dihami sesama dosa nami asatung tamaham gabi anakonmu mengasahkan Kristus Yesus Tuhan martanya kami Tuhan. Amin. Tala semahatan di debata maritina maridi hita huhut pasahat pilihan. Aku
tangya koma peliata. Ale de bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut sileo leon na dinggan, dot na saulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilihomi tu hami pelian nami tuho, sa jalo mai gabi uap na khusus di julum, pasu-pasu mai jala ramoti asa oparasya kami pilianon, pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam utadahami godang ni sileo-leo mitu hami, asalam girgir hami madok moleate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang, saya pinarbadia magwarmu, saya rumah harajonmu, saya saut molomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasorhon madamena tutod di munabi.